Anan iyi ki ölmüştü. Bugünü görmemiş. Baba sen ne dersin? Rahmetli anamdan ne istersin? Sana baktıkça ananın o güzel yüzünü görürüm. Genç yaşta öldüğü için şükrederim. Şükrederim ki içindeki ihaneti görmedi. Baba, anamın adını ağzına alma. Benim hakkımda kim iftira attı sana, onu de. Şu yerde yatan it mi? Ne dedi sana? Benim altınlarım yetmedi. Şimdi obanın altınlarına mı göz diktin? Ben ne obanın hakkını ne de senin hakkını yedim. Ticaretin kaidelerini benden daha iyi bilirsin baba. Obanın ticaretini benim omuzlarıma yüklediğin andan itibaren dişimle tırnağımla çalışıp otağını altınla doldurdum. Bunu bilirim. Gerisi sizin meselenizdir. Belli ki bu it ölmeden önce söyledikleriyle sizi ikna etmiş. Kararınızı verip cezamı kesmişsiniz. İnandığınız sizde kalsın. Sen bana düşen bedeli söyle baba. Kızılırmak kadar kanın denizlere aksa bu günahını temizler mi sanırsın Ural? Her şeyi bilirim. Bu it gebermeden evvel her şeyi anlattı bana. Daha ne söylersin? Rezil herif! Bu it kadar gözünde değerim yoksa sana son sözüm şudur. Beni sana satan, iftira atan her kimse babayla oğul arasına girmek isteyendir. Kanım sana feda olsun baba. Bu da sana ders.